Волонтерсен юхӑмӗ пирӗн республикӑра анлӑ сарӑлнӑ. Паян вун-вун пӗрлешӳре тӑракансем йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене пулӑшаҫҫӗ. Спорт, культура, медицина, вӗрентӳ тытӑмӗнче пулса иртекен ӗҫсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Медик-волонтерсем республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗпе Владимир Викторовпа тӗл пулса ҫамрӑксене кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Медик-волонтерсен общество юхӑмӗн регионти уйрӑмӗ 2016 ҫулта йӗркеленнӗ. Ун йышне тӗп хулари медицина факультетӗнче вӗренекен студентсем кӗреҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра волонтерсен юхӑмӗнче 210 яш-хӗр тӑрать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем сахал марри чӑннипех те савӑнтарать. Участвую в волонтерах-медиков, я получила... Медик-волонтерсен юхӑмне хутшӑнса эпӗ паха опыт пухрӑм. Эпир больницӑсем тӑрӑх ҫӳретпӗр, медицина ӗҫченӗсене пулӑшатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр та мӗн те пулин вӗренетпӗр. Шкулсене ҫӳресе пулас студентсене медицина факультетӗнче мӗнле вӗрентнине каласа паратпӑр, лекцисем ирттеретпӗр, тӗрлӗ чир-чӗр пирки каласа паратпӑр. Ку пирӗншӗн хӑйне евӗрлӗ вӗренӳ, малалла кайма ҫӑмӑлрах. Вӗренни мӗн тума кирлине ӑнланса илетӗн. Йӑлтах ҫынсем ырлӑхӗшӗн тӑвас килет. Ырӑ ӗҫ тӑванлатать, пӗрлештерет теҫҫӗ халӑхра. Ҫамрӑксемпе тачӑрах ӗҫлеме Сывлӑх сыхлав министерствипе медик-волонтерсен общество юхӑмӗн регионти уйрӑмӗ килӗшӳ турӗҫ. Тулли кӑмӑлпа, тӑванлӑх туйӑмӗпе пурӑнакан хастарсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Малашне те пысӑк ҫитӗнӳ тума ӑнӑҫу сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валерий Резюков.